isapan mahamu songon poso-poso ne baru tubui disusu na dengan naso mangaci asalam ganda hamu marhite siani molo tungbunga di dai hamu dengan basar ni Tuhani puji hamu ma debata hagogotai olopon hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. Matang yang mahita ale Tuhan debata suruh matod di porbadia tu rohanami asatarapol si tutu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam ganda haporsion nami marhite-hite kirimon na mangolu asatok tong huingot hami na hehe do hami musesia namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nang hehe sian namate. Amen. Mari dehita. Patik ni debata si hangolu honota di minggu kuasi modo geniti sadarion jenet sian sada Korin 15 ayat 57 sahatu ayat 50 au alai moliate madi debata na pamonang hita marhite-hite tuhata Yesus Kristus ope hamu akadong aku nahina holongan marsi hohot jala somuba-uba mahamu jalalam semurung matoktong di bagasan ulau ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halojo muna di bagasan Tuhani atong ramagido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata say paggugoy mahami mangulaon na hobar tu patik ni. Amen. Mari dehita.
botima dosata. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha debata na patubuhon hami padua halihon tupak kirimun na mangholu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus siyan namate songon poso-poso na uasan disusu na tama rodo hami todo panmu manghido asini roham dohot hasesaan ni dosa nami. Tuhanku jalani batakku asi maroham dihami. Di luas hodon waing hasusan masa tuhami alani sori mago covid 10 sia jalana hol sowan dohami ala hurang denggan jala hurang godang parbueni nahu ulahami martibakon na selaon songon poso-poso na uasan disusu na tama marpumu hami nuaing tudolom hudukon hami rotu torun ni tanganmu na gogoi say pasu-pasu masih panganon na otiki asa gabe si pargogo tu daging nami say lehon di hami hangoluan si ganupari jala palua mahami sian hagogotan akan nahurangani. Tuhanku jalani batakku asi maroham dihami. Di luas hodon waing hasusan masa tuhami alani sori mago covid 10 sia jalana holso wando hami marningot akadongan nami nahurangan napogos nasodapo mangan panakar-nakar na sopot somarama somarina nama balu rodi sude akan nagale di si panganon dohot si inumon songon poso-poso na uasan di susu na tama marpungu hami nuaing kujolom hu udukon hami rotu toru ni tanganmu na gogoi say pasu-pasu manasida nang hami asa masirupan di aka nahurangan. Tuhanku jalani batakku asi maroham dihami. Di luas hodon waing hasusaan masa tuhami alani sori mago covid 10 sia jalana holsowan dohami marningot akadongan nami namar sahid dohok akan aguan hosa partinonan niaka para medis panggonggomi nami nang huriam nasoboy marminggu dope di gereja rodi akan posom di dia pe mangula songon poso-poso na uasan disusu na tama marpungu hami nuaing tudolom huudukon hami rotu toru ni tanganmu na gogoi urupi ma panggonggomi nami urupi ma masyarakat urupi ma huriam di Indonesia nang di Portibion asa marsadani roha rupan dohot masih toguan laho mangotapi somago covid 10 siom ale Tuhan nami jala debata nami sai pasada mahami jala se sama dosa nami. Ale Tuhan debata nami para siroha na sumurung na pumudo hami jolom martangiang tuho dada mangasahon hati go na mangasahon asini roham na godangido say asi maroham mida sadog bangso nami desa madosa nami saluhut na say sungguli maroha nami asamu baroha dohot taho nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami amen.
taringo tuhasesaan ni dosata satokin dohu tadi konho alai pa pungu-pungoku maho muse marhite-hite aka asini roha godang tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradoponho alai marhite-hite dengan bahasa sa leleng-lelengna asiaku ho ninna Jahoba si paluaho asangapan madi debata na digicang amen marideh hatani debata turpuk di minggu Quasimodogeni ti sadarion imanatar surat di sada Petrus 2 ayat sada 1 ayat 5 atong bolokon hamu manasa hajahaton dohot nasa akal dohot pangiburuon nang panihayon songon poso-poso nai baru tubuh uasan mahamu disusunatama naso marlauk asalam magodang hamu perhonon nii bahen halua molo tung nang didai hamu habasaron ni Tuhani ainunga didapoton hamu ibana nasongon batu na mangolu na binolokon ni jolma alai na pinilit jalan na arga iya di debata sai olo manang hamu paulion songon akabatu na mangolu gabe bagas partod dion jala hamalimo na badia laho mabuan akapelian partod dion halo moan ni rohani debata marhite-hite Jesus Kristus ima saatna martua makana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa amin mardehita na
saha tidakon maha porsyotai songon nahina tidakon nidongata saha porsyaun di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasohatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian tod di porbadia adorang sohabubuhan dido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni selatus na mate tarpaja do ibana di hau penar silang na tua tubano toru dung ditanom na mulak mangolu dari patoluhon na manaik ku surgo lau hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana ay mamulak sogot tu tanoon manguhumi hanak na mangolu doh namake au porsea dito di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihalak Kristen akan nabadia doh dihasesani dosa doh dihatai nama dok mulak mangolu sogot daging nihala naung mate doh dihanguluan nasora sudah amin mari kita Martangiang mahita ali di bata amanami nahusob bahami di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sian uduk dohot serep ni roha sian tonga-tonga ni permingguan nami sederion rohami tuadu pammu nabadiai laho mangelek-elek mangido pangrupion diasini roham si pasahatom mutuganu pami marsada-sada di botohodo ali Tuhan takas nahu parukil hok kami pakorhon ni sore mago kopit sapulsion nasubuhi kami marparsaoran marpungu mamuji pasangapoko di tonga-tonga ni jorom nabadiai alai sian roha namagopu namadate roma hamin waing tuadopammu ali Tuhan asatung asi maroham dihami dada mangurui pemujian nami molo tumpe di tongani bagas nami bihami marpu munuaeng mamuji pasangapun guarmu nabadiai sian ragam ni hamaolon dohot parukiloni puele kami maho ali Tuhan debata tukoma pasohoton pakorhon ni kopit sapulsiaon ala huida hami do lam tu posana lam tu godang na kadongan nami na marsitaonon pakorhon ni namasao pos dorohanami di ho ali Tuhan tung somoru do parsitutuan nami mamuji dohot pasangapon guarmu nabadiai
Ali Tuhan di bata Jahuba amanami raja ni huriai. Roma hamin wain tua dopamu pasahaton pangiduan ele-ele nami. Nungatung macay gudak kalak naong agoa kosa. Hona sahit pakorhon ni koron sa pulisyaon. Ali Tuhan debata positutu rohanami sian perningguan nami nahupatupahami di bagasan manuguton mangeleko Tuhan sayhoma mangapuli sudia ka keluarga namar sitaonon dohota kadongan nami nuaing namar sahid pakorhon ni kopit sa pulisyaon lehon manang bisuk tu pamaretta nami mulai sen Bapak Presiden sahat tu tingkat desa laho pasahat ton akka informasi nauli na denggan jala satahi sauluak kami Tuhan rabdohot masyarakat asa tu katon masohot kopit sa pulisyaon sian sadok pertidion pasu-pasu ma pamareta nami songoni dohot sudiak ka petugas medis na mangubati akan hona sahid koronaon asatu ngasih roham Tuhan margogo nasida dao siya nakaparsahitoni ali Tuhan di bata Jahuba amanami nunga tunggodang akaruas ni huriam naung madate naung gale pakilalan na dang boy be mula-ulaon songonak kasyapari na pinatupan na sida alay kun gudangam mahami di jabu asima roham ali Tuhan pasu-pasu makaruas ni huriam asa tung margogo hami mga dopiak kana masaon molo tung sadia liling naripe paso bombo na masaon pasu-pasu makaruas mi lumubi mula dong nuaing akan napiak di podoman na subuhi bimangulak kasulaon na ala ni gali ni pamatang na sayhoma mga leon gugo tu nasida sonima ali Tuhan nangakapangulan ni huriam di sadok pertidion khusus na huriam hakabibi na say terus makubasi akaruas ni huriam pasu-pasu parguguy mah unang morulas ni rohanami Tuhan makubasi di tonga-tonga ni huriam sayhoma ali Tuhan na mangukap rohani akaruas ni huriam asa tungraden masyurupan mangalehon saotik naboy pasahaton nami tu akaruas ni huriam nagale narekop urupan ay diajar hokodo tuhami asa totong mangurupiak kanagale asima roham Tuhan pasu-pasu maka persaoran na pinatupan ni huriam di tonga-tonga ni bagas nabi sadariom satu kinari naik tangihonon nami mahatam na badiyai si pasahaton ni naposom pasu-pasu perbadiyai manaposom laho pasahat tok katam tutonga-tonga nami di minggu sadarion asa tung taruli hami jala pos rohanami mangadopiak kahamaulon di hasyanganon ali Tuhan di bata amanami parade marrohan ang pikiran nami laho manangi hokko di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji matuhatta marid di mahita
saluhutna roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Barita nauli di minggu tasadarion di minggu kuasi modo geniti imanani enet sian pesalmen 42 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom tapai huti hukmat Ede si podaon sian aka anak ni sikora songon pakalunguton ni ursa di aka gulan songonido pakalunguton dikutuho ale debata mauas doto dikku di debata na mangului diga petol hasahu asahui dabu hini debata sai ilu kudo si panganokku arian dohot born ai manipatari do di padok tuau di dia do debatam molo sapa lamar ningo tahu disi jadi use mahu hilala rohakku di bagasan nauduri ahun najulu rap dohot akana torok manopot bagas ni debata kuhut marsuara uluk-uluk dohot puji-pujian rap dohot akana laho marari raya boasa saitu kiho ale todiku jala boasa sai rusak ho di bagasanau hapo si madebata ai sai na pujiok kudo peibana hatuaon ni bohiku jala debataku ido sahatna uriana hina holongan ni Tuhan Yesus Kristus di dia do debatam ido suku-sukun paleaion suku-sukun namangarsahi sian jolma naso porsea tu debata molo masa parukilon nasoboi jolmai mangado pisa jalamalua sian parukiloni dia do debatam ala torok do jolma di hasianganon molo masa parukilon molo masa sitaonon molo masa na porsuk holat tusi nama rohana holat suhoni holat tusi tahononi holat tuna haciti tusi nama lao rohana duk sotuk ibana balua hapur suhoni mulai ma disalahon nasing daftar salahot cabedirina nasing nama disalahon gariada nunga dohok Tuhani disalahon dilia do debatam ninna herana sopar duli debata dihapur suhoni molo soboi ibana malua sian hapur suhoni ala say hapur suhoni do nama gohi rohana ala say holan nama siho di bana unang adong nya si taonon unang adong na hacit unang adong na porsu ido ditorok pikiran ni jalma
Alai yang gonak kana persea tu di bata dak songoni cara marpikirna dohot nguluna. Ayang godiak kana persea torang do lasni roha doho arsak nama molus doi. Hamorao do hapagoson salpu doi. Hamonangat do hataluan tading doi. Sahit dohot hahipason marujung doi. Sudah nai perdalanan ningolu doi. Asadak kea halak na porsea marujung di sada parukilon di lasni roha manang di arsak ni roha. Di hataluan manang di hamonangan. Dalam kegagalan atau keberhasilan. Tetapi orang percaya sepenuhnya bergumul tu debata maparukilhon muluna ala diboto adong dona arga naong pinatupan ni debata di bagasan ngolu ni jolmai imah malua sian dosa malua sian hamatean dungi mardalam mai bana tu hasonangan salileng nilileng na para pesalmenon marede dang boy di bagas joro di Jerusalem ala tongon nunga di habuangan nasida di jabuna bena manasida marpungu dang boy marudurur tu bagas joro di Jerusalem ala daodo nasida siani hidupan na di dohibana malumun songon ursana masihol di guluan songonido au malumun malumut todikku tuho ale debata mawas todikku di debata na mangului adiga petol hasau asahuida bohini debata ay gadup halak na rotu bagas joroi napajuk padohot bohini debatadui di parsaoran nabadia malungun masih holibana tu si alaidang boy sahat tidak tu bagas joroi dang boy sahat nasida tu Jerusalem hati hai alai malungun masihol mauas songon poso nai baru tubuh na uasan disusun atama mauas jala masihol ala dopak debatado roha dohot pikiranna dang dopak sitaonon dang dopak hapersuhon alai dopak debatana mangului adong do dua hapataran ni lungun ni roha nasida nasuboi bongot tujoroi dia main sai ilu-iluku dosi panganokku arian dohot borngin tumatangis tarilu maheu marsak marsinggang nama nasida di bagas nasida be martangiang tu debata di ede dohot pujian ede arsak ede ilu namangido pangurupion ni debata tu debata dianggukon tu debata di holsohon ilu nai di pasar tu debata dan tuloloan arsak nai di pasar tu debata dak tuloloan tu debata di pasar asi maroham male debata marpamuati marohamali Tuhan tuhut mariluilu arian dohot borngin lungun ni rohanai arsak ni rohanai dibuan tu debata jala ditangihon debata
lungun ni rohanai na paduahon di papatar ibana do marhite namasi holibana marningot parsaoran na badia parsaoran ulupolo parsaoran di tonga-tonga ni huria narak memuji debata alai nuaing dang boy rap nasida alai sihol ni rohanai di pangolu sihol ni rohanai lohot tu dirina nang pajuk pang dohot debata rap dohot akan mahamarangi rap dohot akan porsei memuji pasangapon debata di parsaoran na badiai masihol libana di patubu ibana sihol ni rohani bana parsaoran na holong ni rohana dohot donganna mangulu ai parsaoran ni partodioni sia dirina dohot akadonganna patar disi lumobi dia katikion hamu akan hina holongan parsaoran na baru dia dopan di debata ima parsaoran na perduli dohot akadongan namar sitaonon merbagi di nautik ngolong masa nang hapursuhon tu sa doktor tibion nang tubuh sihol ni rohata di parsaoran na badia marhiten na perduli tu parsorion ni dongan sudah dun waing marniai alai sihol ni rohata tu debata patar mai marhite parsaorata dohok dongata ita nina tuk gogota merbagi di nautik kita dak boleh ko pay mau jolo mamoray basa mangurupi daw nadong di ibay tabagi otik pe asaris dapotan rap marsikor ay molorap marsitaonon tabudo pe ay nasusa ima di ba macay porsuk si taon na hape di ba nay mekelek kel marlasiroha marbolonga di ba hape torop jolma naung marniay ido nasusa anggo rap marukil lohita rap marsitaon dohita rap hita tu debata adong doha sonanga disi sihol ni roha marsaor dohok debata sonar ima sihol ni roha marhite narap masyurupan rap masih jagaan asa rap malua sian hapor suhonon alaya dong dopena arga molo tum sai rope suku-suku madok di dia do debatam sia duru nya kana porsea alayang wa kana porsea songon parpesal menodo pajowonna boasa saitu kiho ale to diku jala boasa rusak ho di bagasan adong pakkatayon ni diri molo di hata nasing di dok adong meditasi makatai iba tu diri ni iba boasa saitu kiho ale to diku boasa saya rusak ho di bagasan ni bereng dopak diri ni ba boasa boleh ko marsahau boasa boleh ko susah boasa boleh ko biahato na boasa pola ikon maheu ho ale to diku haposi madebata ai saina pujiokku do peibana hatuaon ni bohiku jala debataku haposi debata ide bana di detai pos mahorohaku di debata bonom maarsakmu turohanada unang lomos tiok magomos hapor seommu pos rohat tatu debata jadi pos ni rohai di hata Indonesia ridok berserah dan menyerah berserah do pasahato diri tu debata dan madele
Ai molo posro hatta dure bata lehonon nama gugu tu hita ido bana ditangyang tai nakin macai tabodo ala didok disi sai pasu-pasu ma si panganon naotihi pargugui akan namar sita ononi asa gogo do si pangidota si debata posro hatta asa margogo hita mangadopi paruk kilonon rap hita rap masih jagaan unang maadong holan na neng diri na dijaga halak nasing dang rap tajaga dongap pitajaga unang adong na terpapar pujiokku do peibana pujiokku madok mauliate tu debata marasi roha tu debata ay taboto do hamak kadongan ay mulo madili hita do holi tei maheu molo marsak hita do mudar tei magele mora marosahit alay molo marroha mauliate hita molo tapuji debata pamatang tei pelam hipas gugudo tuk manulak sahiti ide benda perlu marlas ni roha di parokilo ni ide benda ede duksonang rohakku dibain Jesusi porsupe huta bison sonang nakpe porsuk ala adong huaso ni debata madok mauliate tapuji debata asa hipas daging dohok pamatang tak dungi martua mahotod dikku jala tu debatak kuma hupasahat mulukku ido uas ni rohat tadi pikion baru peta pestahon nunga mate Kristus semua kepita jalan nunga hehe hita sian namate dok pahina mata tuju ngolutta tajalo ma ahana masa di hasianganon rona hatsi rona porsuk rona siroha ro pasu-pasu sipata gagal sipata berhasil sipata marsak sipata lasroha sudah ngoni roy tungoluta alaita tuju mauas mahita di ngolu saleleng nilelengna napi natupa ni Tuhan Yesus Kristus tusido hita unang lupa behita disi ay salpudo na di hasianganon hamate anipe salpudo ay paheheon ni Tuhan Yesus do hita asabongot Tuhan uluan nasora sudah di pasu-pasu Tuhan Yesus mahamu ay dihaholongi jala diramoti do toddi muna martangi yang mahita tarpuji maho ali Tuhan alanunga di paradeho dihami hanguluan nasora suda jala pai mau menani mai di tengah-tengah ni pertibi nasusa jala maheu loasomu hami mamulus paruh kilo di hasianganon lumobi loasomu noaing portibion mengadopi COVID saklusia manang dia pe hina porsuk niot Tuhan hasang apa mu mana tarida puasom mana tarida molo ala ni kelalayan ni jol madonna patupa COVID sapulusion saya si maroham Tuhan urupi asatibu boy diadopi ditaluhon sahiton molo ala ni hajahaton ni jol mado ben masaon saya si maroham homa mangurupi asa dipauba nasida rohana alai molo alani haga leon ni portibiodo naung manusai portibion manegai alam gabe mago keseimbangan na sayurupi ma asaboi hupasua kami hinadenggan ni portibion alai pei baruamu ma ngolo ni sude jol manatin opami oh Tuhan debata asing ni sahiti dia do pinatorok nuaing nunga godang siado panai baru ailam torok masyarakat
naik komaol mangalului ngolu sigano pare aladang merdalan ulaon nasomal di ulana sida saya si maroham saya baik mana masaon laho pahehehon cara ngulu naik baru sama si urupan masih tukolan da arga do Tuhan jolmai diteuco da umarga do hami jolmai sian nasaha moraon na dong dihasianganon atau ngurupi mahami Tuhan sian sihol ni rohatuho gabe lam radeha ni ma si tukolan marbagi ni nautik asatuk jalaris dapotan lumobi mangadopi si taonon na masa noaing di tonga-tonga ni Portibion. Tuhan debata hutangi ako kami tu ado pamu saluhut akan namardangoli asa di bagasan pangaramotiomu margogo jalaboy hamituk masih dungdungan. O Tuhan debata hutangi ako kami na karuas ni huriam na marsitaonon noaeng karuas ni huriam na ikon mangadopi parukilon ala adong siya tonga-tonga na sida na borhat marujung ngulu sepaso-paso matuhan sudi akaruas ni huria na tinadikon niya ka na baru modingi asa margugo na sida lumawi di akatikyon aidak para patupa na sida songat akan na somal di patupa di tonga-tonga ni adat nami alay saya aku lima jala pargugoy asa boy na sida marsi hoho di haporseaw tu ho jala boy mangadopi parsoryani di bagasan pos ni roha tutangamu mahu pasahat hami huriam masyarakat nami dohot pamareta nami say lomo ni roham mana saut majadi di ngolu nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin demahita Nasa basahan material.
poso-poso nai baru tubuh namar sigatung tu inana jala songon pakalungutonon ni ursa dia kaguluan songoni do pakalukungonon ni terdita tu debata mauas do terdita di debata na mangului hibul marohata marsigatung di debata ngolutta na masihol marnida debata jala debata bongot tu dirita imagabe hagugota mangadopi na sa parukilon do sintaonon na masano ayong di Portibion sai lomo ni rohana sabing majadi di bagasan ngolutta di tiki sonang manang susah tiki hipas manang marsahit tiki demak manang margalusang dinasonggok nuaing mara covid sa pulsia tu Portibion naik kita pasah dirita tu debata na mangalehon gugu dihita laho mangado bisa Tuhanku jala debataku podo hagugon nami Ali Tuhan Yesus si palua jala si pangulu hami Tuhan nami jala uluan nami si ihutonon nami ulu balang nagugui saya si maroham patugu maha porsion nami maniok barita nauli asa unang ganggu rohanami say sungguh lima rohanami asa hehe hami sian parhaon na buruhi asa tarulahon hami paranginay baru say pasu-pasu mahuriam doho parbarita nauli nama maritahon barita naulimi say sungguh lima pakirimon na mangulu di hami asa tarapul rohanami manaon si taonon di hasianganon saya puli akan namatean na dangol na pugus na somarama somarina akan nama balu dohot akan nama lungun di asini roham amen. Ali di bata amana di badua gijang hodo hararoan saluhut si lehon-lehon dading gandot na sauli basa na mau diutus. Upasahat hami masyana ni lehom itu hami pilihan nami itu. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parasya kami pilihanon. Pati bulhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam mutadahami gudang nisilehon-lehom itu hami asalam gir-gir hami madok mauliat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapa hari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami itu gihutu pamunjunan
palua mahamisian pangagong. Di pasu-pasu jala dirmoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasorho madamena tu todim.